zaw hi lan. Tua nga Pasian min i phat tak ciang, worship i neih tak cianga la i sak sisena pen bang hiam cih leh thu i gen sanga Pasian i lungsim hong zom baih zaw cianga la kisa hi. La tawh Pasian a kizom nai. Tua ciang a la zong pen thupi sak kei na dang sanga a Pasian sang thupi sak zaw ding hi tuan sese lo, la pen biak ding lo hi ve. Worship song pen. Worship song is not to be worship. Worship is not to be worship. Amen. En khat ve ciang la ei deih pen a kisak kei leh sa nuam lo kharam. A la bia nei ve na theih lo kala. Maw, a mipite bawk khat ve cianga ei deih dan kisak kei leh maw tawh. Amau deih bek sa den kei ci dai ei ve maw. Kei deih dan a khi hi kei sang lua ut keng cia sa lo thei maw tawh. A la pen a thupi masa lo. A la mal sunga pen in Pasian tawh nang hong kizopsak te thupi hi ve. Tua ciang la pen i ngaihsut takte la pen Pasian le nang kikalah ong tuai a sem ahi ve. Your heart and God a kiconnect theih nadinga la in ong tuai sem ziau ahi ve. Tua ciangah hih tangah la sungah lyrics om ei, melody om ei, rhyme om ei, dynamic a om tak ciangah dynamic i cih ciang sang damdam a kihiauhiau cih te hi ve. Aina rhyme cih ciangah a la malte lawhnop theithei dia kigualte hi ve. Melody cih ciangah a melody pai hiauhiau. Gene manga praise a ia long hih pah ziahziah. A ke slow pian a ia leh tua man a lungsim hong la thei dia melody pai hiauhiau. Tua kawmkal a la mal om lailai tak ciang tua na tampi sem. Tua ciangah secular music na ngaihngaih leh Pasian sungah pen na hat ding zah hat lo ngei lo ding hi ziau. A thuman a kong gen hi tua maw. Worship a diakin worship team a dingte, backup te, musician te, secular music na ngaih uh leh na kikhiam vo, na ngai nawn kei lel le ciang ahi theih leh. Okay? A pualam a rock la khong re ci kei a sung ten sang keng ding na cih bo a khiat nam lo. Pasian sadau na om thei lo tua sungah. I tel thei na. A pualam a lung le biakinn sung ten sang khitui luang tua man kuamah om lo. Kha Siangtho nasep a thupi in Kha Siangtho nasep theih dinga na om kei leh Kha Siangtho sem lo dei ve. Pulpit tawh ding pongmawk pen a khiat nam lo. Music khong mang pen amah dandan a om ahi ve maw. Worship music amah pen worship music tumtum ten a pualam a te tawh kizaw theih lo ahi maw. A pualam a tumtum khat zong a sunga music te hong tum le maw, ngai leng kithei ziau. Oh, tua pen mal bang la ngai hiam cih kithei ziau. A effect khala pan kithei, a drum tum dan pan kithei, na khe kikhen thei ziau. Tua ciangah hih pen, tua ciang a tawpna ding tua tawh kisai hong gen pak ning e. Kei nuntakna ka tuah pen 2018 cianga ken khentat zo pan zol la ngaih loh ding, secular music ngaih loh ding. Yeah. December kha 2018 tua ciang khentat zo pan tua a ka khentat lian a kipan worship la ka khempeuh Pasian hong zatsak pan ahi ve. Ya. Bang hang hiam cih leh Pasian pen a siangtho Pasian in na siangtho kul ahi ve. Na zakna siangtho kul. Siangtho na cih tak ciang maw en khat vei ciang i pumpi tep le muante sapap a tua zong hi lua. A hiang na zakna, na muhna siangtho kei leh. Tuna nunga Asbury a khanlawhna tung ahi ve. Aina. A tungah cin holiness unto God ci ve. Amau a main theme ngiat pen sianthona ahi ve. Sianthona lo ah vangliatna om thei lo. Siangthona lo ah powerful Pasian nasepna lamdang om thei lo ahi ve. Tun ko worship makaite bang ka siangtho kei leh Pasian i memau the presence of God pen hong pai hi na, mipi tungah Pasian a piak hi. Ko ka siangtho kei hong lut thei lo ahih man hih teng pen a hehsa ciah ding mah ahi ve. Maw, Pasian ompihna kham zo keng tuni. Ka lawp ding zah, ka thangah ding zah ngah keng ci a ciah tam den mahmah ding. Bang hang, a makaite tungah kingai ve. Ut bang teng a vakvak in, ut bang teng sem in, ut dan a dawn, a tungah ding ziau kingah lo. We have to take it serious. Amen. Tua ciangah hih la pan kei bang 2018 tak ciang December kha khentat Topa, zol la bangmah ngai ngam nawn lo. Ngai nawn kei ning ei 2010 a kum thak a pat ci ka khentat a pat galang Jesu te Topan hong pia pah. Late Topan hong pia Topa, tua pen kei hanciam hi peuhmah lo. Ka khentat bek ahi ve tua pen. Topa lungdam luai zen ahi. Hallelujah. Anointing come when you decide, I have to set apart myself. Nang le nang na set apart kul e. Mi khempeuh hih khempeuh na hih kul lo ahi aw. Mi an sem a ciah ken sem ni, wa sem an sem. No, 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 no. You have to set apart yourself for God. A siangtho a na kikep leh, Timote sungah bang ci hiam cih leh, Paul un Timote kiangah, beel zat ding tampi tak kibawl. Ahi zongin a siangthote pen a thupi diakin kizang ding hi ci bek ahi ve. Halleluiah. I Topa in minthanna ngah ta hen. A thupi diakin zat ding na ut leh na siangtho kul ahi ve. A mawkmawk a zat ding a, vok an piakna khawng a zat nop leh bel hi ci ding hi lel. Ut bangbang hih ding phamawh lo. A hiang lengla thupi khat hong pai cianga a dawn nading hai na hih nop leh na siangtho kei leh hong kizang lo ding hi mawk hi. I Topa in minthanna ngah ta hen. Ka gengen le sau dektakin tua ciang ciang mai nei tua question pen maw. Okay, a ban a pai to ni leh. Okay. This one say, where do I start reading in the Bible? Where do I start? Maw. Dena i gen dan hi le le maw. In Piancil pan khawng a pat gemgam le bel saupi bel tung khol lo thei maw. A hiang a tung zo zong bel om thei mai ve maw. A hiang a kei bang ka recommend pen bang hiam cih leh khangnote kiangah, ahi thei leh gospel li teng mata hoihtak sim ni. Tua pen bel a dihka bel a piangthak cilte le a piangthak loten sim le hoih maw, a piangthak nai loten. A hiang a piangthak cil cianga tua i teng zong ham, bang hiam i sim khol kei le zong bang ken sim leng hoihsak hiam cih leh Rome, Philippi, Galati khawng, Efesa cih khawng maw. Tua sungah teng hoihtaka na simsim le cin tua sungin pen bang hiam cih leh Pasian hong hehpihna, hong it hi, ama hangin a gualzote hi hang hong gengen ding ve. Tua pen kha 4, kha 5, kha 6, kha 7, pongman nisim a consistent is success ci ve maw. Tua mah banga tuni simin kal khat khawm ding cih dan hi lo ding. Tuni sim tampi simin kal khat cih dan hi lo ding. Tuni pen tampi sim nai lo, na cimtak dong sim lo ding. A hiang a verse 2, verse 3, verse 4 bang sim ding. A hiang nisim pongman sim hun khat nei ding. Pongman in tua dan na consistent na hih takteh kha 4 kha 5 bang hong cin takteh tua a sim lo a om thei na lo na hi ve, Lai Siangtho sim lo a. Nang used to ta e. Na mai khat ah na lungsim pan ah, oi, ka hih kei leh ka sep kul in cih ka Lai Siangtho sim hun na cih leklek theih hun hong tun takteh Piancil pan na pat hang nang a ding piahtana nawn lo. Bang hang? Nang pongman khin, nang discipline nei khin na pumpi in. Tua tak cianga Piancil pan pan ding, Mangmuhna dong sim ding. Tua pen pongman a sim del ding. Beih man ta, pai kik ding, sim ding. A hiang tua sungah na study Pasian hopihpih ding ve. Tuate study bawl del, bawl zel ding ahi zong. Amen. Tua dan a hih leng hoih sang maw kei bang. This one ha, question thum maw. Masa, Pasian sapna i tel ciangin bangteng kiphukha thei hiam? Second, Kha Siangtho makaihna i tel theih nadingin bang ciang hun la a i lunggulh kul hiam? Nang bangci banga Pasian tawh hun na la zel? Okay. A masa pen ci pak nang maw. Pasian i sapna khawng i zak tak ciang bang zetna tuak thei hiam ci ven maw. Tua pen bang hileh Pasian, kei bang tua gei i tungtawn mat veve mah hong gen ningin. Pasian phatna biapekna song sam ka cih ka theih lian leh a dang khat zetna pen bang hiam cih leh la dang secular song ahi ve. Ka uk khat pen. Satan zong pen hong zat ding, Pasian kei hong zat ding pen hong mukhol ahih mana, aman ka neu tungah pan hong destroy nuam ahi ve. Maw, tun zong Pasian hong sam ei, tunah Pasian biakpiakna hahkat ni na cih tata ciang na pai zawh loh nading vai hong om se ding. Lai Siangtho sim tan ngei ci inn tung ding na hi ve vua. Na kipat sawm ciang na nute, "Bawi, hong pai pak dih ve, an hong thuk dih aw," na pa. Bang lo khat hong kipelhsak ding om dih ve. Something that take away from, maw, na relationship hong distract nuam ding ahi ve. A hiang tua om pipi mah go back. Commitment nei ding. Amen. Hih tentan ding. Tua teng pen na nial zawh nading hanciam ding. Pasian thu pen den ai cina seek first den ding maw. Amah kia tai kik pahpah ding. Amen. Tua pen i calling tak cianga similar mahmah in kei bang hi dah hong om lai e. Ken country la uk to lai e. Tua cianga hih 18 ciang ka khante tak cianga ken country nangawn la, radio nangawn pan ngai ngam nawn lo e. Deih lua tua ngai lian leng pen dawng khat pen ni bup a ngai zo kai ve country music. Tua ciang ngai ngam nawn lo in ka ngaih ngam nawn lo ciang ka la deih pen hong kikhelkhel worship lamah focus ang pai thei pan e. Tua ciang a thupi mahmah pen den ai cih dana na ut mahmah khat Pasian tawh kigamlasak zong na hi thei ahih cianga tua pen nang lampang pan khentatna man na neih ding thupi maw. Na khentatna ah Topa lungdam ahih ciang maw, khentat ziau lecin maw, na mazan ding pen hong pai Topa zizet dei ve. Topa hong lamsang nuam luai ve i nuntakna maw. En i khentat loh man hi na khentat baih ding. Amen. Ina question nihna pen bang hi pak le lo. Kha Siangtho makaihna i tel theih nadingin bang ciang hun la a i lunggulh kul hiam? Kha Siangtho makaihna cih pen dena Kha Siangtho lo tawh i nuntakna pen kimatun zo lo ding gen kai ve maw. Tua ciang Kha Siangtho na kimakaihsakna zahzah pen nang lamzang ding hi ziau. Amah kimakaihsak zel, nang ut dan a pai zel. Na hih dan hong sen pih lo ciang Kha Siangtho bel kik, tho ngen kik zat na hih le pen nang pen lam i ci suk pai to pai na cia bang ci ding, saupi pai ding na hi ve. Na tun baih ding zah tung baih lo, na ngimna na sawmna. Tua ciang Kha Siangtho bang hanga tua hanga hong ci ka hiam cin, Kha Siangtho pen thuman thei hi ci ka cianga nang na muh gaih loh, na ngaihsun a bat loh khat pen aman na thei gige hi ve. Tua ciang nang hun lan khat banga kithuahpih in thu dong Topa Kha Siangtho nang nong huh kei le hi thei kei, nangman nong genpih kei le hi thei kei, na cihcih takte aman pen na lungsim hong overtake, take over ahi ve na lungsim, na ngaihsutna. Hong take over tak cianga na gen ding, na pulak ding na khat peuhpeuh pen aman na sung hong guang ahi ve. Tua tak ciang na sep khat pen hong khialsak nawn lo, bang hang aman hong take over, hong control khat om ahi ve tua pen Kha Siangtho in. Tua lo ei theihna suang len, oh, nidang zong ka tua ci, tua ci thei lente, tua ci leng hih lente, na cih ziauziau takte thu ngen man lo, amah ap lo na cia maw. Topa tua na vai teng ap in bang ci a le, aman hong sem ding hi ci ve maw. En ap man lo hi takte ei lei a kimuang suak e. Tua in pen ci le sa deihna pai cia ei kimuan nan gamla piang tun thei lo. Tua cia Kha Siangtho pen maw, tua ama lamlahna i tel theih nading pen bang hiam ci le, amah lo in kihi thei lo hi ci pen na tel kul. Without Holy Spirit, I cannot do anything. I can preach, but without Holy Spirit, no one will understand it, or no one will change their life. Maw, kua a kikhel lo ding maw kai. Ai Kha Siangtho ngom pih peuh le la, ka thugen ka siam lo hang mi nuntakna kikhel ding ci dan e. Amen. Tua cia Kha Siangtho lo in bangmah hi thei keng cih na sungtawng ah tel lecin, you will understand His guidance. Ama hong makaihna cih pen nang tel thei pan ding ahi ve. Tua cia thu ngen lo a om thei lo ding na hi ve, bang hang Kha Siangtho lo a nang pen bangmah hi thei lo cih lam kitel na hi cia. Kha Siangtho nang nong hilh kei le, a mei daw hi lo ve aw. A yang Kha Siangtho Topa tua vai a pen na khempeuh amah na muanna ahi ve, thu na ngetna pen. Thu na nget mel lohna pen nang le nang kimuanna. Ai na nget pahpahna pen amah na muanna, Topa na muanna. Amen. Topa in telsiamsak ta hen. Okay. A last one pen hong sim lai dih kia. Nang bangci banga Pasian tawh hun na la zel? A Pasian tawh ka hun lakna ci leng, kei hi pen tua kong gente pen ka zuih mana kong gen ahi maw. First time read, Bible reading pongman ka neih theih nen kei zong no dan a tam kum tampi tak Piancil pan na simin paikhia den kei kai ve maw, paikhiatnate khawng a gamlak vakna khawng vak thap ci dan a zo ngei lo kai ve. Ka thangpaih dan pen bang hiam ci leh, Christian thu um mi kici a piangthak hi lai. Bang hang Pasian kammal hizah a pa khat pen zo ngei lo a si zen ding ka hiam hi tai ve. Thangpaih lak mahmah kai ve. Khatna tua motivation. Nihna, Pasian mizat mahmah ei mi sungah khat dongin, Pasian in ah hih dan khawng khangno mahmah lai khawng hong zat theih pen sia aw bang hiam? Nang Pasian tawh koi ci dan kizom niam ci ka dot ai ve. Man bang ci hiam ci leh, tuni a no kiangah kong gen mah hi. Pasian kammal zingsang na thawh lian leh bangmah hih nai lo ding, na gel Lai Siangtho man lian ding, sim ding. Tua pen kha li kha nga sung pongman na hi o ci ziau. And then a next step will, you will understand the next step. Hong ci ziau hi. A ban teng nang le nang thei lo ning teng hong ci ziau. Ei zong lah Pasian mizat zong, Pasian na khawng i sep sawm veve ki-ut ahi ve. Amen. Ka thangpaih mahmah pen bang hi lai hiam ci leh, ei mi sung Pasian nasem minthangte khawng eng mahmah. Amau biak Pasian le kei biak Pasian zong kibang. Amau koi ci dan a bia sese uh hiam cih ka theih nop thu ahi ve. Pasian amau koi dan zong tuam sese, amau Pasian thupha koi dan pia hiam cih ka theih nop thu ahi ve. I serve the same God. Bang hang kei hi thei lo ding kei hiam? Tua lungtang nei kai ve. Amau bang dan Pasian tawh kizom kan hi pah. Okay, kipan ni tai ve kia pen zingsang tho pen mit nai kei, nu kei, pai hit tungah Lai Siangtho man sim pah. Sim suk, sim suk, chapter khat zo koih. Zingciang zingsang tho le leu sim. Kha li kha nga bang hong cin tak ciang ka kim ka pam a kikhel lo hang kei kikhel kai ve. Ka lungsim ngaihsut hong kikhel, ka muhzia hong kikhel, ka kampau nop hong kikhel. Lungduaina, itna khawng neisak semsem ahi ve. Hih Pasian kammal pen vanglian a cia, tua na hong khelkhel takte, nina kong gen dan, kha li, kha nga, kha guk bang bai takte a sim lo a om thei nawn lo. Ihmut kha, tho kik, Topa ka kammal, na kammal ka sim ning mangngilh ing ei, sim kik. Tua zah dong kam, kum khat, kum nih, kum thum a tak ciang bu khat man ding cih pen baih mahmah ahi ve. Bang hang, nisim a hih loh thei lo a om ahi cia. Tua hong om tak ciangin a lulu a bang ci, Pasian tawh kizopna hong piang ahi ve, relationship. Na strong relationship pen i strong na zahzah maw, Pasian in ei tung pan gah hong musak. Tua hanga Johan a lian 15na sungah Jesu in kei pen lenggui ka hi, kei tawh nong kizop kei uh leh bang ci, gah na gah kei ding uh hi ci. A gah i cih pen bang hiam cih leh, hih singkung om in gah a om tak cianga hih singkung i man neihna pen a bang a kimu hiam cih, a bang a kimu, a gah tawh kimu ahi ve. Thu um mi na hihna bang pan kimu ding, na gah pan bek ahi ve. How you talk, how you act, how you respond people, tua pen a fruit ahi ve. A tua gah kei lo a kung bang hoih heuhau pong maw, a khiatna om vet lo ahi ve. Tua ciang Jesu in kei hi a guipi tawh, Pasian pen a guipi, nga huan a no a neipa hi, kei pen lenggui hi, kei tawh nong kizop kei uh leh bang ci, gah gah lo ding ci ziau. It's not about nang Christian mah Christian lo hi lo. Na kizom hiam, relationship na nei hiam, that's the matter, that's matter. Relationship na neih nak leh Jesu a kung pen hoih lua, a fruit pen ama sungah a om theih nading fruit namkim a vek a om ahih manin na kizop nak leh nang pen fruit na gah leh nang gah na neih loh theih lo ahi ve. Na pil loh theih lo, na siam loh theih lo, na hauh loh theih lo, mi a ding thupha na hih loh theih lo. A lulua, you don't have to, kei pen ka gah kul hi, na kisan kul lo. Pasian tawh na kizomzom peuh lo, na ut loh pipi mah zong gah lo ding, hoihna gah ding, lungduai nuam loh pipi lungduai kha ding. Amen. Mi khong ni na it zo vet lo. Ai nang thu ngen ngen Pasian tawh kizomzom le cia mi it gawp thei. Mi khong hehpih gawp. Bang pan hong pai hi a leh tua Kha Siangtho gah pen amah lenggui tawh kizom naih cianga. Tua ciang din simah Lai Siangtho sim thu ngen cih pen kizom tentan den lecin maw, nang le nanga nang i nature a hong gahkhia ding ve. Na sung pan hong gahkhia ding. I itna lungduaina maw taw, tuate hong gahkhia ding. Tua cianga tuni a kizom lo a om kei ni i cih tua hi. Tua cianga you have to fix your relationship with God. Maw, na personal relationship pen na cidamsakna zahzah pen na gah pen min hong bang ci ding, hong mu ding, hong nekpih thei ding. Amen. Okay. Hi, music tawh kisai koi ah sin and koici dan sum ngah hiam? Oh, sum ngah hiam maw? Ei mi sungah bel music tawh sum ngah zawzaw na tam kei. Online platform a ten leng pen iTunes, Spotify cihte khawng leng ma streaming pana bel ads lut ma, ads amau koih ciang. Tuate pan hileh pongman ta TuneCore khawng kizang, streaming online om in ma, tuate kizang ina. Ngen ma TuneCore bang zang amau direct a Facebook na khempeuh amau na stream sak ve. Tua bel om. Tua pen YouTube ciang a pen, YouTube pen amah a tuam hi na. YouTube a pen a view 1000, 1K maw. Tua kim ciang a pek khat dek hi pan ahi ve. You know? A hiang ei 1000 i ngah nang hamsa lua. Tua ciang ko la bawl, music bawl ka cih hang a, tuate pan sum hong lut ding na sak lo, ei mi ciang ciang lut nai lo ahi ve. Tua ciang a hong hehpih leu cin, hong hehpih thei leu cin bel thu nong ngetsak sak vua nong piakpiak ding uh. I la teng zingsang nitak zangzang sam na te maw. Australia ka pai lai sia khat in, sia piang ka cih khat in gen. No worship music bawlbawlte pen na ngah kik la om het lo ding. La dawng khat bawl leu cin la a tawm pen 200, 300 bei. A music zaih nuam lai leu cin music zaih man, edit man om toto lai. 1000 kimkim naih ding, a hiang a la nga na ngah kik nang om mahmah lo. Tua kawmkal ah zuak sunsun leng mi kigen siam a taw. 10 ang kileisak ding nangawn pen gensiat ko suk ka heng hi na. Hong lei lo lai uh pawlkhat ten ko ko hi na. A ciang YouTube ah na ki-upload sak zia. YouTube ah i upload sunsun. Na ngai lo, inn lam bang ka sup mahmah na khat uh bang om hiam cih leh, Kawlgam bang pen i khawn hong hoih lo vat tak ciang internet lai khem sem a ngaih ciang a YouTube ah kingai nawn lo e. Lawmten a lai omna download zia tua pen na ngaingai uh ciang a view kah lo e. A view kah kei leh ei a ding bang a khiatna mi ta. Amau pen MP3 a na download ziau na ta pen lai am lo hang ngaingai ziau thei maw. Ai, Kawlgam lam bang pen late a thakhat hih lian a vek vua lot ngau en hi pe projector tawh i thu nangawn sa thei lo viang maw. Amau pen projector hi vet lo. Lot ngah sitset a sa thei uh i Kawlgam a te maw. Khuata dong a om kisa thei. Amau pen na ngaingai uh. I Kawlgam siat pen ko a ding sup na mahmah khat ei aw. Online zang thei lo lian a YouTube a ngai om nawn lo. Lawmten a lai omna download ziau tua tua man ziau e. Tua ciang a ko kei bang pen tua na bang ngaihsun kem cia Pasian in hong pia ina, Pasian hong vak ding, Pasian gam thu dena gen gen a tel lel i ciang maw, Pasian hong giau tau sak lo ding, gilkiang koih lo ding ci thei lel i ciang a zuak zuak se nawn lo den online platform ah hong lei nuam teng lei hen o koih to YouTube ah direct a koih suk ziau. Aw, tua na ngai ding, a free a ngai nuam ten ngai ding, a lei nuam ten lei ding, man ta. Pasian minthan ding a thupi a ci ziau ta tawpna. Tuate tungtawn a Pasian min a kiphat dia thupi. Tua ciang Pasian in zong i late Topa hong zatsak in maw. Ka paipainate tikhanna tampi za peuhmah hi. Mi bang a dam lote na dam. Dam na Mangpa i cite pawh khong maw. Topa in a dam hon khat bang maw, a khuk bang Malaysia khat bang a kitan ding ahi ve. A hing hi la, misite nangawn ihmu cin a pong pah cih la ka ngaih ngaih, ka ngaih ngaih ciang upna khat Topa hong guan kei na. Tua tawh Topa in hong damsak in tan kul nawn kei, ka dam ci mawk ahi ve, te tiang kikhan ngiat hi ka pai lai. Nunga Chicago a zong khat in cancer nei. Topa in a hih damna Mangpa cih pen Jesu liam man ka damna hi ngap lo pipi ka nasep kawm a, an wan buk sung hawk kha nih dektak phial ka ngai ci tua la. Damdam in Topa hong damsak ci mawk ahi a nawi tunga numei khat in. Ya, Pasian in i late hong zatsak in miracle na lamdang piangpiang ahi ve. Tua ciang ladang na ngaih hahau sangin worship la khong na ngaingai lecin miracle hong piang ding nan kuan suan. A hang pen bang hiam cih Pasian nasepna lamdang cih i lungsim pan kipan in a dang khat na lungsim na koihkoih leh mu lo ding na hi ve. Tua ciangah Pasian thu, Pasian la, Pasian min phatna a gengen la mah ngaingai lel ding. Maw, lametna hong pia ding tuan, upna hong khangsak ding ve. Zawl la ngai in a hallelujah ci kuamah om lo hi. Zawl la ngai a kei ka upna hat lua a ci kuamah om lo hi. Om lo ahi ve maw. Secular song khong amau pen Satan in tuate uk ahih cianga secular song pen len ahih cianga music a zak nop theithei ding, khangnote lungsim influence theithei ding a man na kaikai ahi ve. Tua hi leh pen depression ngahsak baih ding uh. Tua lala ahi ve. Satan in maw, tuate peuhmah pen ei thu-um mite in maw, a hih theih leh lakhia ding maw, i nuntakna sungah koih lo ding. Inn sung ka hong hawhhaw se lo ding maw. Amen. Tua teng ci ni. What are your thoughts on having tattoo as a Christian? Tattoo maw. Lai Siangtho sungah a thak hi ta leh, a lui hi ta leh, suai lo ding cite suai kei leng hoih penpen sa hi. Maw. I pianthak ma khawng a suai kha in a, a yang a lah phiat leng zong sum tam bei dei cianga, i pianthak khit cianga kisik in a hiang suai, na hi ci om sawk si bel, it's okay maw. Na mawhna kisik na hi ve maw. A hiang piangthak khin in a suai nuam kei cih bel, kei bang bel Lai Siangtho in deih lo cite deih lo i cih ziau ding thupi sa hi. Amen. Kei zong nidang a deih lua e. Kei zong a suaih sawm hi veng. Khatvei bang a sai a pai e maw. Tomno khat bek ka suaihsak sawm pen tampi tak hong lak sawm a, a ing man khong tampi bei ahi ve. I zahzah zezen. Gilvah nang lai sam ken tua en den kei a gilvah ding le bel thukhat maw. Breakfast. Okay, I'm already good. E thukhat e. Tua pen pawlkhat tenah a tattoo pen mawh nai kei na, mai a kizepna fiction dana maw. Nei uai ve maw, Mangkangte bang worship makai pawlpi pawlkhat khat zong mata tua om kei. Amau i muh dan a tuam hi cin. A hiang Pasian in ah hih kei un a cihte hih kei leng ei a ding mah hi zaw maw. Ei a ding hi. Thuciam lui a ci hang thuciam thak ah tua ci kei. Kisai lo a vekpi a Pasian kammal i ciah um ding, tua dan nungta ding hi lel. Amen. Kal, kal, kal suk kal to, puah, puah se lo ding maw ei theihna tawh. Okay, last question I have. Not I have what I got. How to have a God-centered relationship? Okay. Lawm kingaihna sung khawng ahi zongin ah innkuan hi ta leh, i nun in ah Pasian pen number khatna koi dan koih zo ding maw. Thupi pen ah bang thupi hiam cih leh, Paunak a lian 24 hiam khat hi. Yen pak mai dia hun i nei lai a. 24:3 and 4. Na en vo le no zong na Lai Siangtho tawh. Mang lai khat tawh khat in na na en vo. Tuni hih lai mun a tentan hong kah khempeuh pen thusim teng hong kibung hiai hi na. Na nuntakna uh a kikhel kei le bel kei tavuan hi nawn lo maw. Hey guys, do you understand what I'm just saying? Tuni thumanpha tampi tak Pasian kammal hong kigen hi, no tungah kinga ta maw na nuntakna dih, na maban dih. Okay? Okay, hiang en vo le. Paunak a lian 24. Nih li, bangzahna ci ka hia le, thum le li. Okay, khat in hong sim ve vo le, Manglai tawh. Okay. Proverbs chapter 24, verse 3 and 4. Through wisdom is an house builded, and by understanding it is established. And by knowledge shall the chamber be filled with all precious and pleasant riches. Okay. A masa, through wisdom a cina. Bang kici a through wisdom? Through wisdom, house is builded. Yeah. Inn khat a kilam nadinga bang om hiam cih leh, hih a foundation pen a om kul ahi. Ahi na leh, inn lam in a lei sukha lo kuan, kua om ahi a tua dan. Om na? Guys, hih lam hong en vo leh. You build a house and it don't touch, or ci dan om na? Lei sukha lo in a inn lam om nia? Om lo ahi ve. The more it get high, the more it get deep. Ahi na leh. Bang hang, a tunga pen a kip nadinga a nuai lama deep a neih kul ahi ve. Hih lei sungah a kimu lo pen bang kici a leh? Foundation kici. Tua foundation pen bang hiam cih leh, hih inn a kilam ma, a kilam masa pen ahi ve. Tua hi zong huang awng khat ah inn hong kilam ding tak ciang, you don't see but they working. A hiang nang bangmah mu nai lo, a hiang amau a sepsep bang hiam, a lei sunga teng na semsem ahi ve. Pipe line te, gas, maw, mei line te, amau na paipaisak ahi ve. Ahi na leh, na paipaisak in a hih foundation teng a man takteh, hih a khat khat a hong build toto ahi ve. Ahi na, bang hiam cih leh, wisdom pana inn kilam hi ci. Okay, i tel thei na, nihna bang ci a leh, through understanding. Bang ci, establish ci ve. Kip a cihna hi ve, kho hi a cihna hi ve. Hih na inn lam pen maw, a khoh nading pen bang ci, understanding ci maw. Tua pana thumna bang ci. Knowledge pen pilna ahi ve. Pilna ah bang ci ding ahi leh, inn sung pen kham le ngun na manpha tawh bang ci ding, kidim ding hiah, kidim ding inn sung. Kidim zihziah ding. Okay, tuna hiah all eyes here. Na mit khempeuh hiah hong en vo leh. Tua i Lai Siangtho simna sung kician na sa uh hia? Okay. Ei Lai Siangtho wisdom a cih pen ei Lai Siangtho bang ci a leh, pilna ci. Knowledge a cih pen zong ei Lai Siangtho bang ci? Pilna mah. But it's not the same. Okay? Wisdom and knowledge is not the same. Okay? Kibang lo hi ve, knowledge le wisdom pen. Okay, tua leh hih inn i lam nading in ah, inn pen wisdom tawh kilam hi ci se ve. Hih paunak at kua a leh? Lo ve. Paunak kua at? Paunak lian khat en dih sin vana. Paunak lian khat en pak vo. A zen paunak at. Paunak minthang mahmah a. En pak vo, en pak vo. Sim ni maw. David tapa Israel kumpi Solomon paunakte a ci a. A zen. David la nong atsak phei zen vua le. Okay, tun na theih nang hui pai ve, ai na, na theih tau na paunak at. Okay, en vo le. Tu le tua Solomon pen a pil pen hia? Pil pen ci ve vua. A hau pen hia? Zi a hau hia? He ci ve vua, a na siu cia. Tua le zi thu a thei dia innkuan sung thu. Nak tel di ven, en khat bek i neih zong tel i ve maw? Zi hau, numeite dan pen a tel pen ding ahi ve mah. Zong pil pen ahi cia, tua pan lai at ahi cia nak pilna ahi ve hi pen. Paunak sung simsim na cin maw, pilna ngah ding ahi ve. Na nuntak zia ding na theih kei leh, nu le pa zahtak dan ding khong na theih kei, Pasian zahtak dan ding, kihtak dan ding na theih kei leh. Tua cia Pasian in hih pa tungah zi tampi guan pia ci khong zong a numei thu a tel nading khong zong ahi mai mel kithei lo ahi ve maw taw. Bang ci se hiam cih leh, mipil pen pa Solomon in ah, inn lam i cih pen wisdom tawh kilam hi ci mawk ahi ve. Tua ciangah zi nei ning i cih leh pen inn lam sawm na hih manin maw, relationship nei ding, zi nei ding, innkuan khat nei ning na cih leh pen nang pen inn lam ding na hih manin you gotta know koi ta lam ding cih khat na theih kul leh wisdom kisam ahi ve. Tua leh hih wisdom pen koi pan hong pai hiam cih leh Pasian bekin hong pia thei ahi ve. That means you gotta pray first. You gotta have relationship first with God. Without it, you cannot build a house. Innkuan sung Zomite sung hi ta leh mun khempeuh kitawng kisia i cih pen tua pan a kipan ahi ve. Pasian foundation ah hih wisdom tawh kibil lo ahih ciangin a tungah bangbang na bil hang kilawi ding hi. Gentehna bang understanding kinei thei lo hi. Knowledge pilna panin ah innsung van le na kidim ding hi ahi ve maw? Kidim mah ta se le a foundation hoih kei le bang ci ding? Kiloksuk kilokto ding, cim baih mahmah ding hi. Inn hoih mahmah napi, tutphah hoih mahmah napi, sofa hoih mahmah napi, napi in innkuan nuam lo tam mahmah hi ve. Bang hang? Wisdom tawh na kilam kha lo ahi ve tua inn pen. Tuna khangno na hih ciang vua zi neih ding pasal neih ding khong ngaihsunsun thei na hi ve maw khat veve ciang? Koi dan pasal ka nei tam? Tua na deih dan khong ngaihsunsun ding na hi ve vua. Aina tua tak cianga innkuan khatna namba khatna pen i mangngilh lo ding pen wisdom am ko lai ve. Nunga zong zanin tan ka gen ve. Bang hang thu nget loh theih loh? Bang hang Lai Siangtho sim lo ding? Pa khat in I need wisdom to build a house. Innkuan sung makaih zia ding, innkuan sung nuam ding cih pen a wisdom Pasian tawh ka kisop kei ngah lo ding ka hih manin hih ka kisap kul ahi ve, ka neih kul ahi ve. Pasian tawh kizom den khat ahi leh maw, pate pen Pasian tawh a kizom dente na en leucin innkuan sung pen thunget hun cih khong neihpih thei ding. Tua tak ciang a sep a bawl ding khat uh hong hi liailiai ding ve, hong paikhawm liailiai ding ve, ta tampi a neih zenzen hang. A sep nop hong kibang ding. A iang a wisdom tawh a bil lote na en leucin hong lengkek mang dei a tate khong. Hua a sep nop tawh, hua a sep nop tawh a vek ua kikaikhawm zo ngei lo, an nangawn ne khawm zo lo ding uh hi a vek ua. Tua ahih manin Pasian tawh namba khatna kizom ding. Pate, pasalte mah tawh zi khong mawng neih sawm hamham lo ding, Pasian tawh relationship man nei phot ding. Nihna ah bang understanding ahi ve. It's not love. Kikhantul ding cih pen itna zenzen lo ahi ve. Love i cih pen bang hiam cih leh hih love will just meet two person together. Itna in hong gawmtuah ahi ve. Itna in hong pumkhatsak, a iang hong kipsak pen bang hiam cih understanding ahi ve. Understanding will establish ahi ve. Hong phut ding hi, hong kipsak ding hi. Understanding na neih takte bang hiam cih mawhmaisakna piang ahi ve. Aw, ka lawmnu pen ahi thei ding mah hi. Mawhmaisakna piang ahi ve. Numei a kicing om lo. Pasal kicing lo, numei kicing lo, a kicing lo tegel pumkhat a, khat a hong koih takte kitelsiam tuak ding pumkhat, khat ding a Pasian gawm ahi ve, numei pasal. Aina, na zi zong thanemna om ding, pasal zong thanemna om ding. Tua tegel pen understanding na neih tawh takte kimawhmaisak tuak ahih manin establish kip mahmah thei hi, hi mawk ahi ve. Amen. Deninah Pa Piang mata a gen dana it kingaih a kiteng hi hanga itna pen kinei den zo khol lo hi. Siang gen leng maw i zite tawh. A ianga Pasian inah commitment nei a i kiteng ahih mana maw, dah hun, nop hun, bangbang huna amah tawh khantawn nungta ding ci-a i kitenpih ahih manin hih understanding i neih theih ding a thupi penpen na hi ziau ahi ve. Aw, a thanem thei ding mah hi, amah thei lo ahih cianga kei zong ka thanem. Numei in telsiam ding, pasal in telsiam leh kimawhmaisakna, forgiveness om ahih manin kip hi, hi mawk ahi ve. Tua ciang step thumna bang hiam leh knowledge, pilna hi ta. Hih pilna pen bang hiam cih leh siate tung pan kisin thei. Sangsiate tung pan kisin thei. A phusate tung pan kisin thei. Laibu tung pan kisin thei. Online pan kisin thei. Tua pen bang, gente bang invest, koici dan invest leng hoih ding nang sin thei nai na. Tua pen pilna nei lecin, lai sang kah inla, pilna sangpi nei lecin bangci ding, na innkuan sungah bangci ding, neih le lam manpha tawh kidim ding hi, hi pan ahi. Tua pan telsiamsak ta hen. Amen. Hih paunak pen thupi sa mahmah ka hi ve ken. Zang thei ziau lehang innkuan sung a nop mahmah ding ahi ve. Ka zi nong it kei, hong ngai kei ci mawk. Tua nupa kikhen a tamzaw pen a ki-it a kingai lo hi lo, ki-it kingai lua ahi ve. Mangkangte bang, I still love him but I cannot stand with him. I still love him but I don't wanna stand. Omkhawm thei lo, a ngai lua hi mawk ahi ve. Itna in hong gawm do, hong gawm tuah bek hi na, a hiang tawntung hong len kip lo ahi aw. Ei mihing ki-itna maimai khawng in. Amen. Ki-it kingai mah, a hiang omkhawm nuam nawn lo, omkhawm thei nawn lo hi mawk ahi ve, kikhente pen. Tua ahih manin tunin hih taka paunak lai-at pa, aman numei thu tel mahmah den a gen dan. Ai cia tel mahmah pa i gen pen, aw, Pasian kammal sim leng kimu ahi ve hi tangah. Amen. Topan tuni a thakin hong telsiamsak ta hen. Tua ciangah innkuan sungah Pasian pen nambat khatna koici koih theih ding? Without God's wisdom, I cannot build a house. Inn lam ding na hih manin maw, nupa khat cih pen inn kilam ding manin Pasian lo tawh hih thei kei ning ei cih na ngaihsut theih leh thu ngen loin om lo ding na hih ciangah tua panin ah Pasian pen nambat khatna kikoih den zo ding ahi ve. Topa'n telsiamsak ta hen. Amen. Tua teng maw. Amen. Khut beng sese ni leh. Khai leh, i hunte zong a man kuankuan ta in ah, tua lo i dot nop khawng om lai na leh no sung pan. Om na lo maw. They got it all.